D icifaḍ n wuccen. Ata yewweḍ-d unebdu. Ad yaɣ nnuba uɣammac. Siwa werǧeǧǧi icennu, di lexla d iger s tuɣac. Acu ara yexdem d leṣlaḥ, Si Mḥemmed bu ccufat? Ad yuɣal yeddem imelleḥ, aglim-nni n tfunast. Sakin ad yeṭṭef idehn-it, idehn-it ɣef yiman-is. Tili ad d-ifser-it akken ad yeqqers lɣerḍ-is. Ilermi yeqqur dayen, ad as-yeddem timqestin. Igzem-it akk d isriḥen, d isriḥen n tiyugiwin. D ifer n snat lɛali, iqiss-as-tent i yizem. Armi d-zgant swaswa, yebdu lexyaḍ ay tellem. Seg uglim ihi d txuddit, mi d-yebbi yernu-d seg win. Igzem ixiṭ-in n ddic, anfad-is seg tin ɣer tin. Yal nnefda isuɣ i yizem, yenna-as wuccen lɛali-tent, susem ay abeḥri susem, akken qerḥent ay nefɛent. Yawi-t ɣer yiwet n tewrirt, nnig yifer-i d ameqqran. Dɣa yerra-d tineglit, yenna-as uḥeqq ayen yuran. Efk iḍarren-ik i rebɛa, i yiṭij ɣas ad k-srunt, akka i d ticifaḍ a gma, arma qqurent ara lhunt. Ad tt-iwet yizem dinna, ibbuqer iṭij n ṣṣmayem. Akkenni armi d tizwa, ad wwen iḍarren-is yeɛdem. Yeqqar fell-asent weglim, am ẓẓebra ma yuɣal. Iḥreq ugeswaḥ yeqqim, yeṭṭef kan rruḥ d uzzal. Uccen ad as-d-izeg i tili, mbeɛd ad t-id-iqabel. Alammi d-yekker ubeḥri, isiwel-as yin-as ffel. Neggez tura ad twaliḍ, ma ur tettafgeḍ am ṭṭir, ani d acu i as-tenniḍ, lecɣal mačči d ttmesxir. D ineggez yizem ad iẓer, yegrareb ɣef uqerru iḍarren, armi d lqaɛ n yiɣzer, yettazzal akk d idammen. Indi-as-tt wuccen ad t-ineɣ, akken ad t-yečč ula d netta, armi t-iwala yemneɛ, leɛyaḍ d tarewla. Alarmi d lewhi n tmeddit, ataya lferg n tsekrin, ad yaɣ iɣzer d asawen, yaf-d izem yettwaɣ meskin. Ad neṭqent dɣa tsekrin, nnint-as i yizem amek? Ah, daɣ i ur aɣ-teččiḍ, d nekkenti ara k-nsellek. Yenna-as yizem, ɛuhdeɣ-kent, wah, wah, dɣa lemmer kan, ay yessi ad iyi-tessukksemt, lxir-nkent d ameqqran. Uɣalent ad d-ttawint aman deg iqubab-nsent, ad ttṣubbunt ttalint i tcifaḍ ad tent-slexsent. Alarmi yerḍeb uglim, ad rexfen lexyuḍ-nni, armi ur asent-d-yeqqim, ɣlint tcifaḍ-nni. Deg yizem iger-s leḥrara, ɣef tsekkurt isebleɛ-itt, yerẓ lɛahd i sent-ifka, taqbaylit yesleɣẓam-itt. Ad yuɣal ifat ffɣen seg uɛebbuḍ-is d tamuddirt, ddnub-nsent ikfel-d, ṣṣbeḥ ur ɛad tameddit. Ad iruḥ yizem ar yifer-is, ad ileḥḥu la inedder, yewwet-itt d iḍes ɣef yiman-is, alarmi ɛellem lefjer. Aṭṭan ur s-ixeddem ara, annect i s-iga ufqaɛ. Ayen ad terfeḍ tamara, a leḥbab yewɛer lexdeɛ.